phar arideng pen sodri cho arong along hithi rui a hithi kang pupon Santos ke art Cholang apar sai ke paching thor ponjia phanpura sodricho arong along hithi rui pen arnisia pharman akimia hithi ke damtang pai ni phai ke thom arni pen ingpu ponsi tebok terai arong la pen anparta bokajan sukhanjan arong sopialom arada tuma phan hithi along chojor chonam jia phan misen apar sai longpon lo Kedamtang pai ni phai ke thom arni bokajan municipal board adung head arong sodricho arong sukhanjan alongta hithi ruipen arnisi a hithi kimi mate weekly market akimi ing pupon lo la sonsi labangso a hithi kimi kang pupon amelong tinku kro mepu sodricho market committee pen ke charipon amelong raju england chunbang srm sia hin pen mai ke pha lamthi thanpon si alhi pachini apor en pontu Labangso melang aluhi sarpo man pen ke ECEM Surjarong Par Borjan VDC Chairman Sonaram Singner Bokajan Education Board Chairman Sardili Be Anan Kiling GB Sodricho Arong Kiring T SGB Kuligaon Borsing Be SGB Bormanthi Jivan Chandra Pathak Abarim EMKEC Ramsing Tokbi Abarim EMKEC Sundaring T Vice Chairman Bokajan Municipal Board Rupsing Kro Ratsai Klembangpu Desoy Teron KSA Kongchun Bang Tiripiam Me Atumpen ke Chenglok Man ke do ke theke dinga tum chetong dunsi hithi kangpu amalong RDGP pon Ani em hal tomo go fix kami nili ya ko forwarding on asia amur alang to dundu po muni pining er patok se muning mang la maswa asia ahem sarkar pe lebar kim bonde di phana maswa mang kunwan no maswa pidu nan halo ada mate agriculture department pe nangin lo subana piye bang ke ini council pe workshop pe hang ni harap ta hang lu tulunan itu sebagai hangguan pulang mau itu bomlo pulang te non ke pernah pakai tang di mana musuhnya mang ke state government kan masih pilo non ha kilai long dolo hidup long dolo balik besar long dolo waktu long dolo tentu ha sebelumnya long dolo hal mang ke sejelah waktu sedang sokar dan sedang non mang ke rural market lamangso isi kepada lobby ini tadi lamangso ruang ekonomi pun Ni bangso sodricho hithi ki mi kang pupon along EM Surjarong Pharpen lamthe ke pachini pona tengke bokajan arong so pipen kache koinot lapuson weekly market kang pupon theklake mesena stylo lapen nilihin pen setami bangso hithi ke paching thor thekji along jakong do an pen nang cherap che tudun popusi ningje pondo hithi rui pen kecu hithi mi kang pu ekonomi sanksana phapon masih bangso hithi nilihin pen pondo isi kinesen alam timang lah lang dat sebutu rong dep don halut proxy susi kai du pulo lo asal mang suara da pan tidak tibo head pen hero pen kichunam apan talo kichuyodun apan tamang lo bangso our side di pun masih daga presiden ko sango la pen hala secretary ne sango la cholo pal la timo masuk timo khadun pen akan part me dat sobi chorong asar pen senglo kadu era tum la so support dun ajok la bangso dat din ki pek kon le menunggu ke ton kom tum si le ki pek kon pulang dun la sia dun le ta pulang sisi kadang poni phala din bulan lalu la sinilihin pen ki pubangala lo da council pen dai si agriculture kumenta son hithi ahem dikin sonon do abar sai do silang do khan memorandum na kidunan no hara council long le kon sila ko hadin ko profi chabon no apan tumar me work salong betar so market ami ke bando se hara ta ko dili men tidun ko ajong si kali puro dante sido atau konsumsi do logan phanang sido si apor ke me hora min kan berbang dag si ihum ba hem ba kali puta hala tumki tumhala hem dikin ko ni phanang ni hin chakun si
Bokajan Subdivision angkang lakhain kore si Borjan MEC constituency Borlengri bo Phongtaro arong ang denalong National Highway Infrastructure Development Corporation Limited Thihekpen NHIDC elatum towar krong plik kaselampon along bypass towar lapen U-turn kaselampi pon pitet ajok kaceleng sungkrung lopusi alam ki keklang. Pini pai ni pai ke thom arni anarlo por pai hinia por malom Borlengri arong along rong sirkep arat chingrum si ahiring tangrak pen mai padopot. Bangso melong Bokajan Executive Magistrate NHIDC elatum lapen rong sirkep arong asar lapen amikar kedo anchitong dun si kachisonga mai along RD chipidun. Lason si kachisong pen bo Phongtaro amikar lapen rong sirkep rong asar rong amikar ke hangpon ke ajada BD pen sutami munit kachilenga phan bypass atowar lapen U-turn atowar abang pipon bek nang jipusi sodak pen ke hang padopon kali pute non ki klembom asayamo ang deng ansatami paklemlong lede jipusi ningje pon kipsi bypass atowar ke hangpon anparta bypass lapen U-turn atowar abang ke nang pibek nang ji kali pulote la anso se chisongbom jilang pusi bang somelong pen lamthi chipaklang pon hadam dei amingan itu remind gurise are itu to amingan last year de naga naga tia to kinga hoise hoisile o itu to le do amikan na parebo higher authority japo lagebo koise to bara amikan a tinyo le do itu laga to nohobo apingan ki to commitment tise within no time de amikan para answer debo ko adole do answer nitie itu bara amikan itu to le do kam chalata chaka to rukhibi ko kena rokai dise tar bishe takan par koise district administration na higena yate bara meeting kori kena itu to final de amikan resolve koribo koi kena achi do itu kori ase acha moi ekta udibol thaga tangor ponai thakise to bara amikan bhabna korise itu to human passage bypass laga ase naki koisila takan employ para koise itu to le sob mano olabo karne mano hacha koribo karne bonai dia ase koise olebi ami ko ane sina ki dia amikan bisi moina jaise itu to le ko rectified kora na enage ase mano pi chapole na pare chanor pi chapole na pare pani dole to phitote bara pani berai to bara amikan etu laga loigena issue to loigena takan address kora tem tehe te du tin te takan koise to dole ketul passage ase koise acha okay Lason si labang so towar kinang jalam aputhak kedam tang ningkani sia prang pensi authority atuma phan pinpora lo ke pajirdam bonsatami pini aningkani si pleng dera phita sorkaratum kang samria jok ningduk pen puthot aning ke jangje chepaklang ponthusi kedam tang pai pai ni phai ke thom arni kachesong padoponno labang so kachesong ahong klam along an Bokajan Executive Magistrate lapen NHIDC elatum pen chitong dunsi rada phan labang solam aputhak angsong along an jingbai pon popusi lamchak chipite kanglo ये पैसे से लेकिन लेटर ऑन आप लोगों ने एड्रेस किया कि ये कैटल पैसे है सर ये कितना सच है ये बिल्कुल झूठ है। शुरू से ही ये कैटल अंडरपास है। 2016 में ये एग्रीमेंट साइन हुए थे बिल तो सर आपने क्यों कहा उस समय कि ये पब्लिक हमारी तरफ से किसी ने ऐसे कोई भी स्टेटमेंट नहीं दी है कि ये पब्लिक के लिए है। हमेशा से ही एग्रीमेंट में कैटल अंडरपास है और कैटल अंडरपास तो अभी जो डिमांड बोला गया है ये आप लोग फुलफिल करो बिल्कुल अगर गवर्नमेंट हमें बोलेगी तो हम जरूर फुलफिल और ये मीटिंग जो होने वाला है ये जनता और प्लस जो यहाँ का डिस्ट्रिक्ट ऑफिशियल्स यहाँ प्रेजेंट था उनके साथ रिव्यू कह के गया है कि पिछले 4-5 दिन से कंटिन्यू इनके टच में हूँ। आज मेरी ये तीसरी विजिट है इस गाँव में। मैं कंटिन्यू यहाँ इनके टच में हूँ और ये अभी भी जो रिक्वेस्ट है वो रिक्वेस्ट हमारी तरफ से रेज हुई है। अगर लोकल यहाँ के जो गवर्नमेंट है अगर वो हमें बोलेगी कि यहाँ पैसेज बनाना है या कुछ भी ऐसी फैसिलिटी देनी है जैसा भी हमें गवर्नमेंट गाइड करेगी हम जरूर करेंगे। Bon talabang sosai chunjini ki aporsi chini ponpo. News report KTV News. Rong thelu mate amlokia long kedo inut Santos ke artivari po bangphu government FP sub license do pen penang ananing kan pen sangron pon bomlo. Bon ta bang somunit non ke rong arada phanlang plot si. Inut along pen puahini endunsi lin phoki pinang jiadim lin plirachi tim ansi pipon chotpusi lamki klangpon. sang jang ni bang pom hini kuma ni tu makisung dak amlu khielong sang kairon santushwari bang so sang rong long ni tu bosmer santushwari pen dok ni tu dak apadi krong dak katharing ti ta pen kanya terang ta pen ke kalu sangma ta pen ke muya phangcho ta pen ke dak ni tu ka dok ka dak ni pule rong an so amlu khirong sang kairon ni ki dam pini an mai ta klang lo
bangso santo suari sangkeron limpi apa ini ada kita perasak ada klang lo penang li pan di klang bang ji bang li apor pen sang pite lang li hodun rong lang li pan pun kontek pun kurita li kake bang sumbu wakot nasin li tu ma bang deladak amlu kia lo lan di kia bang itum akitinoko nasin itum apa di krong sudah melong bangso ili ada soal lain masang terong itum di polipo itum kal biang long asal besi bangso asang yo yung kondi kapenge pini penke bangso son susuri penke intam penangi pusi Pinpur में संतोष के आरतीवारी AFP सोबलंग पांगरुम पेटपेन बांग फारो क्रेनर केप आना बांग फू बांग फियतुम आरेशन कारा फाइडो लामकी केकलांग आथेपी लसन हेलो अपार दिक्रोंग आरात आमलोकी 1 किलोमीटर इंकोय आजाक सांगनांग चुंग थुमाफान वांगनांग जिलापेन वांग बमलो लसोना होद अपार दिक्रोंग आरातातुम वांग नाकितिया फोंग लाखाउन इदु पिकलो पुसी रातातुम फेरांग क्यांगनो जिथान receive the deadlock. Ke phone receive the ni ligi hem to somar pen se bikang masini non madam nangji akene non ke ne se bhara ti khorolo bon se ni ke non mata hem ta che dam nangji ni ke non ma long ke sang long pon pen ke ni ligi poisa ta ve ong e asani ni poisa da phoke ve ni ligi deng no poisa ke doke phoke ve masin ke da sodang ke bang ke bhara ti pilo engke plikiap dolang mang plikiap bang ke hem ke dam tu ve do biskut ta pon pi mo ve ko ma kanta mene sang bang ki joy ko lam le he se bhara bang ke phoke ve jalo ni bang ke bang ke na si mang ke ni di bang ke santor bang ke phone da na receive se jalo amang ke pina bang ji ma ko ajulang ke pina ta bang we so da ke bang we ko ante sang ni ke long pon pe de so tik lo na pi lo man te ko sa ju le he amang ke bijoy bang nang than da moi na jane ko ke nang than le he ta na hi a hi le he pa bo ke nang long pon pe de long ke ni na pina de ta ni bang ta le lo ko ma ti ni bang hem te dam ji ke ni ni ke la so da ke bhara ta ni ya we ke so ma han ta ke ne so ma ta hem biang ko le biskut ta pon pi mo we ni ke me la long ko an sang na ke than ke sang e no nang ke than ke no da long ke tha ki ti nang than lo ke nang hem ke bang ko an lo ni hem ke pina so be ni ve be ni long ta ni long pe tha ki ti lo ile nang than pe ile nang than pe long ke ne lo no ki ti ve lo ke long Lapuson kiduk det arara phan adukang hoy kachene ka bangfu Santos ke artillery AFP license in thansi corporate aningang thin ke mi kiduk ke boy arara kisung kachini pen kangjin sora ahok pet pen sangki pi pemia bangfu phansi license pinang pu pusi hangpon rada phanda chuni ri lo lapen na sar ran sar phanda chuni ri lo lapen lo masi Ladakh pen 20 kilometers se arat dame daksi wangang lo lapen Ladakh 1800 plus customer to mane la sangnanga chen arat to la lo lasi lapuan 1800 plus alang ni long under dokok lote alang li ka maintain on yes ni to bang teglong lo lasi so that pen ni tum do ka we rata tum chini ri lo do ka na something ke hana bang pu tum han am sidame lasi ni la bang so rata ki sung pen ke job nang pejok kha lapen nang pejok pu kusi ni do ka we la CM Sartan Chenglok ni tum local MSc lapen food and civil supply ya mathang same chuni ri pati friend Pinya birta bang ke lan sikang ton lo dumi thak me kardom